Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Widih, widih. Ini mainan berlumpur, lumpurnya warna hitam. Di sini kita udah ada keranjang, teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wadidaw, mainan pesawat. Yang ini mainan setir-setiran. Nice. Widih, sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, mantap sekali nih. Mainan ular. Keren. Wow, school bus sepertinya. Yang ini mainan gitar. Wow, motor balap sepertinya. Mantap. Widih, bus telolet sepertinya. Gokil sih. Wow, ada yang berantai. Wih, yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Keluarlah mobil balap warna biru. Amazing. Wow, kita lanjut lagi teman. Yang ini Lamborghini warna hitam. Gokil sih. Wow, mobil apa ini? Widih, mobil kodok. Menyala bangku. Wih, ada yang berantai teman. Widih, tank baja. Keren. Wow, ada bulat-bulatnya. Ini truk molen. Mobil pengaduk semen. Nice. Wow, beroda 4. Keluarlah mobil monster. Wih, kita lanjut lagi teman. Ini kereta api cepat. Gokil sih. Wow, mainan pesawat. Wih, pesawat Air Asia. Taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Kita kocok-kocok sampai bersih. Sudah bersih teman. Ini mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Mantul. Widih, apa ini? Wih, mainan setir-setiran. Keren. Kita lanjut lagi teman. Keluarlah mobil bapak polisi. Ini mobil patroli. Wow, mainannya keren-keren sekali ya. Langsung kita bersihkan lagi teman. Widih, yang ini ekskavator beko. Mobil konstruksi, alat berat. Nice. Wow, beroda 4. Widih, ini mobil sport. Warna hitam. Keren ya. Wih, kita ambil lagi teman. Widih, bus kota warna biru. Amazing. Wow, beroda 2. Harley Davidson.
Nice. Wow, kita lanjut lagi teman. Ini lokomotif kereta api Thomas warna merah. Tutut. Taruh sini. Widih, kita lanjut lagi teman. Kita kocok-kocok sampai bersih. Widih, sudah bersih. Ini motor GP. Motor balap. Mantul. Wehehe, bestelolet warna merah. Menyala bangku. Apa ini? Wadidaw, ini Pokemon. Widih, ini Pikachu. Nice, imut ya. Kita lanjut lagi teman. Wah. Widih, school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Keren-keren. Beroda 4. Bus Tayo warna hijau. Tayo tak bisa ditemukan dengan mudah. Dia bisa bersembunyi di mana saja. Dia bukan tandingan Rogi yang hebat. Gokil sih. Widih, apa ini? Wehehe, mainan gitar. Nice. Wow. Kita lanjut lagi teman. Ini bola Pokemon Go. Pokemon Go! Wehehe. Mainan ular. Ular warna kuning. Taruh sini. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Widih, sangat kotor berlumpur teman. Wehehe, kita bersihkan sampai bersih. Widih, sudah bersih. Ini sniper. Senapan angin. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.